Lawv npam teb no na. Los tsis tau rau tau. Yog puas teb tsis noj nyom los? Puas los? Cov nas tiaj no noj tag. Los pab ntaus nyom kiag. Ib tug, tus no tus me nyuam yom. Tus no tus tswb tshoj no. Muab coj los, neb tsis muab pav tes pav taw coj los ua neeb kho ne, kho npua teb no. Yus twb yuav tuag. Tom no yog npua teb tib si. Ib yam hais tias pas ntev ntev mas. Mag kiag. Ib pais yus pom mag. Cawb twb hlav thiab cov tsawb ua, cov tsawb uas nws muab ua li no, ua tu nws twb ua qub, cov nplooj tsawb twb qhov. Puag ntxim yuav los, yog los ib pais zov, yus muab tsuav tas li os. Nyom tseem tshuav. Tab tom los xawb xawb ntag. Noj qhov muaj twg poj puas los? Tswv Hlwb, koj muag ib lub cas los? Hlwb kuv muag, yog kuv muab txiav muag ib lub 40. Muag coj pais txiav ces coj pais ncig muag ib lub 40, muaj neeg yuav kawg. Ncig muag mas nws tua tua, rau tias ncig muag mas yus muab txiav ces tej kis lus tej lus ces nws tshaj ib khij ob khij ntawd ces koj tsis zoo them ne ces koj pheej cia cia ntawd ces tua tua. Tsis laib los? Kuv twb tseem nyob kuv xov tooj ne. Ua sab loj muag ces tsis laib tus twg noj ne. Ua cas tsis txiav tus twg txiav taub hau mas. 29 lus, ib lus cas? Tau ib lab thiab 15 phav. Es mov pauv mas, yog hlob xeeb lawm, lawv muaj ntsev no a. Ib ob hnub no tso, kom koom laj tag tso mam li es ob hnab mov pauv no. Ib lab thiab 15 phav. Neb tsis muab phua thiaj. Coj mus cia, coj mus cia pem ces noj tuaj yuav. Tau yug ho yog. Ua caum nqaij, tsis caum tsiaj caum nqaij. Las koj mas. Puas tas pais nrhiav Toom Laj, hau ib lauj kaub txiv Toom Laj. Hmo no mas ntshe yuav pais ib hmo thiab tas lauj kaub no. Ua cas txiv? Cov noob pov xov tooj no mas cov me nyuam yaus loj laj dav no xwb ces npau xov tooj ntag tiag. Tiam sis kom yuav ib lub xov tooj rau. Ok. Ua cas kuv txiv txawb kuv na? Txiv. Kuv txiv sib yuav txawb kuv luaj li. Xab maim no tsis yog yug tau tub yug tau txiv xwb. Ob hnub no.